Przed nami jakże ważne rozmowy w tych przełomowych czasach. Świat, który wspólnie budowaliśmy, kończy się na naszych oczach. Kończy się wiara w globalizację, kończy się wiara w nieprzerywalne łańcuchy dostaw, kończy się wiara, że ktoś da nam za nas bezpieczeństwo, ale ostatnia wiara, która się kończy, to wiara, że to jest trwałe. Bądźmy tutaj podczas tych 3 dni nie tylko odważni, nietuzinkowi, uważni i patrzmy na nowe rozwiązania, które budują dzisiejszy świat. Bo nie mam wątpliwości, że za nasze tutaj decyzje, które podejmiemy wspólnie, będą nas rozliczać przyszłe pokolenia. Dobrego pobytu na Śląsku, dobrego pobytu w Katowicach. Dziękuję.